El gato esfinge, una raza tan misteriosa como su nombre. ¿Sabías que su historia es fascinante? Pero no nos quedaremos solo en la historia. ¿Has notado su falta de pelo? Eso es lo primero que llama la atención, pero hay mucho más en esta raza que su piel desnuda. Y su personalidad, son extrovertidos y juguetones. Pero eso no es todo, hay algo que los hace únicos. El cuidado de un gato esfinge es diferente al de otras razas. Te contamos todo lo que necesitas saber, vamos a descubrirlo juntos. Para la higiene del gato esfinge, usa una esponja o toallas húmedas cada 15 días con productos para pieles sensibles. Protege su piel de las quemaduras solares y del frío extremo con ropa de abrigo y un lugar cálido para dormir. Y eso es todo.